arboretum along meeting nang hang lo council tum dun lo ni tum APHLC pen ki pugela puhelo Assam advantage Assam zimati di nilitum ning hangke karbi inglong arat tum andak ning hangke autonomous advantage autonomous Karbi Anglong Dimasau puabangsi punai advantage Assam popor itum bagai ke nangjia bangke advantage Karbi Anglong autonomous state puabangsi itum mangi punai number 1 lalu te itum ning ke hang bansi kam claim long po komat phansi itum ngapang ni ma komat a inglong arat tum phan komat akarbi tum phansi itum teknologi gyan ke pipe mepen dak company sita manufacturing industry ta pe claim teknai ma lake itum ning ke hang bansi claim long po bang phan ke wan si dak ka pe doji po phan kali athema schedule along ta paragraph 3 along ke to ke bang phan ke long lia sap ta pi long li la pen la ke dak itum tribal area lalo alang litum pulo la company dolote munit tum employment long po pulo employment long population thak si aprang jagirot along ta paper mill ta bilo teta halata itum karbiatum check pi ne chojordun long olo la chojordun long olo nang theklong mat alang litum la paper mill ta inkir check la pen Bukajan cement factory ta ilitum employment phan pulo setanon ke ilitum employment hadak long dundi son thak si employment phan pulo dak Assam Rifle Training Center tawang lo itum lutalun lok le employment ki long dunji ka phialam lo lutalut long le da nilita lut long le pin la non company wang le lote la so ambani atum ta la tum inkai het po itum lut long le daji ki jorji pu bab sikati ki nangi po bodi ane bab katiki aparte la sok tiki waren memulok ente long li ta mi upulo ka mati dake ho long li ta mi upulo sok pati ki waredon sok kati ki jiaphan lapen ke nimpo kati ki jiaphan hanjang kati ki jiaphan ason kati ki jiaphan le karbiatum lap inglong aratum phan khilonjia okhomia tum phan adivasi tum phan rabaredon poisa ta do pugenda Assam government ta nang pidun bom lo kente lapen lage ambani wang wepik ta choklo lage agriculture department se claim nang po la sinili tu pulo non ambani wang po long lita pidaji po list si piji pata kali wala tu po pata ben list ke si vet lo lage kachini ne chot lage kachini ne pasi laga aka prek pugetin non amake miadi pata pulo te ningkan thom kep aphan se ke pi la pen ding muchot lote lake list aka prek pi po hala ta pata lo akaprek pata po alam nang tum ingraji pen akaprek ulai thekma alam the avi ejat vet lo laki condition bang yeso pima prek chat jimene pata mata condition ahut pen ke prek chat ji nilitum pata long karbiatum pata long ke dak karbiang long pata long ke hal anung na thu ke jor arni pen labangso pata ke cancel lo putok dunangi putane tum pulo han 2016 aningkan neta la sohut em revenue ta manghu eng amat no phike thang na claim klede la si a condition ke pata condition bang ke la ke larbom thitami komani long budget jimene pe batu cheta me jilang la ke sita list pen pata ke jat pet lo non ke list pu pat the lo amat la ambani tom phan pata ki piji akam se claim lo la ke ka schedule la teng beng ke un iluson ke non ke claim ke abinong ke la Assam government tum ke advantage Assam pu ke Karbi Anglong bhan le advantage kali lo la schedule aron kapi phukra longli na tribal candidate tum longli na ke rai ji phansi la ke claim chot lo la posi ni tum la ke alang li tum pulo long langkai jan thuta eviction bom titi seta ako hala mi atu ako nang rai bom titi ande la so eviction atham athai ambani phanwan vetik ke tum la longli khangun eloma la sini tum pulo ni tum APHLC tum phan de longlia pata pilap no na dang ni tum du thibji
na la se hala ko mat mayong inur bang tanang ni yedun nang pipo pudi setan surjorong phanang ni yedun nang pipo pu neli cm hanar julo cm putha nang pi ma nang pipe ma pom cm bang nang thak the meeting arlo la sinitung ko lo yong si la long le ka che ka se rai nang yi ponte karbi inglong so tom phan pitip no na da la helu ke kelemang yi la ke la ili to manu karbiang long to karbia to mai ki plung tu jilang so long ta ki plung tu kam si klem rong kan te ha long le hala pu dimapur na tu puta hala tak tea garden do la tea garden le pape the tu rong no nante ko pe po lo tea garden ka pe the da kam ka pe the ya kam klem kle de jirai un po kan te itu mamuni tum ta tea garden non ke silam the kan te karbia tum ta nang pinon along le pata company wan be pinta choklo lake la sini tungke la so a company bap a kheti ke claim ji po company ke ni tunge chini e kroi dun de lake yong si bap a kheti lok si claim ji bonde la long le hem pu pata doreb lo hala tum long kheti ba pe claim non ante ko la so munit phan ambani phan pia kam vele la ako ambani phan a factory bang dak claim popular isia bang ha ko kroi char claim po people lo kamrup district claim kleden people lo nogang district long hala factory bi ingtung te den people lo hojai district long bi ingtung te den la ke tribal atum long le back door pen anung ing hap an tu pen nang ki lut ka chong hura la karbiang long tribal atum long le che right tip ya phan se la ke claim na posi la ke ni tum che kroi dun de Binya discussion healthy discussion nili tum APHLC tum